Apakah kamu sudah tahu fakta ini, cuy? Di Belgia, tidak ada yang boleh mengambil sapi atau 12 domba atau kambing terakhir Anda. Pada tahun 1995, kota Barra do Garças di Brazil mengeluarkan undang-undang yang menyisihkan 5 hektar untuk bandara UFO untuk melayani piring terbang. Pada tahun 2001 yang lalu, penggunaan pistol air dilarang oleh Kamboja, tepatnya di Phnom Penh. Pasalnya, Gubernur Phnom Penh Chea Sofara beralasan menggunakan pistol air menyebabkan keresahan sosial ketika Tahun Baru Khmer dirayakan.